Mono mede person ono hambai tini sing jelama kasumon ingkai mono sing osani si sikang rega kas khemani arega ni rang tabu kono maniaku engka abo dakti suno sini arega khemani rang no marna naga khorang potong tini nokja khara blog video kri onek nawo kan no busuk jara kasa video kri to ya video kri ya tongo gai sing tabu sini omono sing talari rigrakha যতদিন পর্যন্ত বড় সুনস পুরো সাপাইয়া বা ননি রাং মোসক হাবনাই আবো সায়া হাঙ্গাকে সিংতা কর কুতুললা এবং অমনি পরে ফনো ও চিনি রেগা খাইমানে রাংনো বড় দাটি রিয়াকা এতেব আন্দোলন কতর খাইজানা চিনি তিপ্রাম থনি তিনো জায়গাও শুধু রেগা সিমিবিয়া তেব নরজত সিউ গোবাং মা আর ডিব্লগ যে নি সিসি রুট রকুঙ্গি দं কিন্তু চিনি হেজামারা যে আর ডিব্লগ নি বিসিং তাং সিসি রুট খাইজা গিয়া অমর বেলাই খেনো जों mana maisa kahingu chini tabubo chini hezamara develop bisingo gobangma tui tabubo nogo pusogiyaku hargar nol hargar jol jibon mission nokni chaitongo kintu omo tang ne bojaga ksaiton amono sing hino tini chini tibramo thaningai TWF YTF singor puthum laika chini main ek number ke regani rang singno dakti marnani nangnai o salai thanga nini lokhi puja laika kali puja laika nini ar pore dini hangrai lai thanga agiwo kurun dino phono mahike rega khayei asu din kolog rok rangmaya sing musma to ngeko omono joton sai chini hezamar blog ni bisingo mono din kolog kun kana nei singman khaije ge abo sanani kokrei kintu rega kas khai paijak taku sunu jodi rangri me gagai gobang ma chini tiprasa amchani nukhung rok cholinjai ama musi o rang ro kisi misa makakele bini besabotini fish rok mono dimano ba nok ni chanani ni mar no bele bia lobab dang tong sin borok o khajak rang no sunu dati kai ranani thungku kereng bolok am chai rok obo haipati mumang no salbrum sunu goi dong o hapang rok ki obo tongko joto tipra sarok tipra mota khlai hinde borok satok mani klai khena mo saithangkai blackhin sin kepal hamya no huni hina klayo tang inga kai rega khai omsuk din de tonijak mani obo chini tipra sarok no thungi tong kahini klai mo belai khino khanang kok mungsa samote tini salbrum obo haipati mung engka hapang rok no tini jodi no ro blog rok no tala khulo gera tongnai video gosi hangkangke जों tala to khulo gya no tini chini borok mungsa suno kogri akhai jortoi sungo tala no tini khulo gya damsing tabok je asuka tabo video phaiger tung ba SDM ma phainya nangnai abon pore जों chini borok suno kogri khakai singapur yakre dini